Khanizozifundele sithandwa sami. Udyakalashe olambileyo. Kudala-dala kwakukho usapho olwaluhlala efama. Kwakukho nodyakalashe owayelambe kakhulu engenakutya. Wahamba-hamba ekhangela ukutya. Wabona abantwana abazidlalelayo, wabaleqa abo bantwana. Bayongena emakhayeni abo, baxelela oomama babo abo bantwana. Babekoyika udyakalashe. Ngentsasa elandelayo bavuka baya edolophini. Xa bephuma babona udyakalashe ehleli phantsi komthi omkhulu. Wathi udyakalashe ebona olo sapho waluleqa. Babaleka kakhulu. Utata wafowunela amapolisa, wona amapolisa afowunela utata wezilwanyana. Wathatha wavalelwa nezinye izilwanyana. Abantwana nabantu bavuya kakhulu kuba umkile udyakalashe. Aha! Hayi bantu, nina kakhulu ibali labo. Sithini? Well done! And keep it up and shine. Ngoku sizawucela oyintando bazosifundela elabo ibali. Ugqibile nani? Okay, good. Good. Nani nigqibile ne? Ndizanibiza emveni koyintando. Inkwenkwe.